Atamthang kachāngpa hiva World Cup leihao, Christmas leihao, Avatar shokhao, jedi ithum hi ningpung pālāk eina, thāda ngalang zārmeithui kajila khala ngasai. Kachiwui kachāngpa hinava zingkum kathar haophokluira kajiwui tension haokaphok chang thāda ningphaning ningchuk khi sāsikhala da kaikhava plan la leihaira leira, khamachukla machukhaira leira, ajakum hi sāngai, hi vāngai ji. Kaikhava maphaningrang kajila leida leira, otli pamda khaleibingla, ot masamphangla leida khalei, phāda khaleibingla, ot ngacheikhangaila, mangacheikhangaila paikha ning wuklungliva ava leida leira, kha nawui phaningda khalei, machukda khalei chi mashunglākla, kala Varena mayāngaida leila kaji hila khangaihao hila darkar sālapai zingkum kathar hiliva kaji chi hāngngai. Iwui matuiki kaji text chi izarna mathālāk eina pāmihaira, chiwuivang ali kachungkha ningshi. Ina hiwui eina share sāngai kasāna, thāda ithumwui Paulwui hi yangakhava tui haokaphok hi first 4 or 3 eina tangda 1 to 3 hi Tangkhulwui Bible liva Shalom tui da kapihaida leiya. Kala 4 to 9 akhava ningkashi khami da kapihaida leiya. Thāda ithum hi kashakha yangngarumpai sāsa, seihā sāsa. Varivara, nana ithumli matuimi khangai, hāngchithei khangai chi, arui atam hitharan, nawui lukhamashan leikashi china rāzangmida, kharā tamchitheimida, kahāngmilu da nali kapona, nali seihā kasāna. Vara, nawui raobing hiyākha tharichangda rāda khaleili, nana ili mashichinmiakha, Vara iwui matuishokki kaji saikora, iwui thangkhamei awor hiva aremma ngasāhaora. Chiwuivang eina Vara nawui kathara manglā china shichinmida, ithum katongkhawui vang sokhami zimiksho pung atam khangasāmilu da Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Ishi chināi hi sāhaida, i khangatei vang mathei, kathāla matheimana. Tui hi kateokha kasāngda matui, kakha matui, khamarda matui, kha kharok hi thengai thengai jino, rachangna jino. Chieina tara mang cho, ya tang kakawui eina tara mang pam chi mang samrang jino. Thāda kap eina mang, kap eina mangda yang sāhaida thāda chi rara mang mang chi kasāna. Athangwui thāla hi Corinthian li, First Corinthian li kapihaida khalei chithi hi ithumna khararchan khayang atam chitharanli kathākhala jilaga Paul hi Ephesus apamli zatda leilaga kakapina da hānga. Ephesus wui apam chili, awui kakathuma missionary journey yang, third missionary journey zatda khalei atamli ana kakapina da hānga. Khiwuivang eina ana hi kakapikhala jilaga Corinthian church chi rot marālāk eina leikahai chiwuivangna da hānga. Kala Corinthian church chiva Greek wui konung kahak akhalana da hānga chi apam chi chang Corinthian apam hi. Kala Rome na mungda khaleiwui capital wui achainao akhanala da hānga Corinthian hi. Thākha Corinthian hi mashoilākla haklāk kahai thāda, mina pamngailāk kahai apam akhala ngasāda leira da shitsanga. Kala leingaphā lonkhavai apam, denomination thāda khokharum mi kachungkha leida khalei, ngatei ngateili khorumda khalei apamla akhana dala hānga, apam leida khalei Corinthian hi. Kala theithangmeilāk kahai mi kachungkha khalei apamna dala hānga. Thāda aruina matuiki kaji tuipongpa hinava, thāda Corinthian church chili matuihaida khalei, Paulna mihaida khalei chithi hina aja ithumwui leida khalei Vareshi mirin hili, ishi Chennai lila, or ishi Tangkhul lila, ramli leida khaleili kathāda reflect sāda leikhala yang, kathāda ithumna tamkhuipaida leikhala chang kajipa hi ithum katonga machukngarumsa. Thāda Corinthian li chithāda shokhaowa chi, chithāda sāhaowa Corinthian church li, chithāda leida lei da kahāngpa maningla, kha church chili shokkahai chili Paulna kapikahai chithi hina aja leida khalei ishi Chennai hili, Tangkhulwui church bing hili, Tangkhulwui Vareshi hili khi reflect sāda leikhala, kala chi hi khayang eina ithum khi tamkhuipaida leikhala kaji hi thāda ithum machukngarumkhavai sāsa. Verse atang ina kahāng thākhava 1-3 hiva Shalom tui jitheiakha ina chipa chieina maningla 1-3 hina matailāk eina ithumli khi chitheikhala kajipa chi machukngarumngaina. Verse 1 to 3 pa hinava ithumli khi hāngmikhala jiakha na khipākhala kajipa. Paulnava Corinthian wui mibing chili na khipākhala, nathum hi khipākhala kajipa chitheimi jino. Kala Paul mashā hinala a khipākhala kaji rimeithuida chitheimi jino. Ithumna first chili kapā atam tharanli Paulna khi hāngda, Khrista Jishuwui pao kazata jida a hi khipākhala kaji chi mathālāk eina chitheimi jino. Iva, Paul i hiva Khristawui pao kazatana da ana hāng jino. Akhava kana khava, machuka khava, thāda leiya soren hāngpaila Paul hila tamthemkahai, thangmeikahai, mi akhana khala tamkhuikahai, shikhuikahai akhana. Chithāhaokida awui langkaso kathem chinala hāngpai. Kha chieina maningla kha, i hiva Jishu Khristawui pao kazatana khikha masākhavai, Jishu mazangakhava i khikha masākhavai pao kazata akhana da ana a hamzanglaga humble sālāk eina a firstly a introduce sā jino. Aja ithumwui leida khaleilila, ithumwui mirin hilila, Paul wui eina kathāda tamkhuipaikhala kaji chi thāda machuksa. Kala ana azing chili kateokha tāmeiakhava amangwui aming masingda. Sosthenes chang, chiwui aming chila singda leida ana. Sosthenes hi khipākhala da ithumna ngaheo khayang atam tharanli, khayang atam chitharanli, a hila synagogue wui leader kathāna akhana ji. Chithākhava mashoilākla, a hila tamkhuikahai, shikhuikahai mi akha da leira da shitsang. Kha ala Jishu Khristali zanghailaga Jishuwui thikashurana ji. Kha kathāda Corinthian chithi hili Paulna awui aming singhaokhala kajina question pānava. Chi question, kasing chi khiwuivang eina ana kasingkhala jiakhava, a hilaga Corinthian wui mibing hina yanglaga, thāda example akha sāla tamkhuikapai, shikhuikapai, figure akha mi akha ngasā jino. Example ajawui thāda ishi church kathāli yangkhava, pastor aja maleiakhava, pastor na thāda yanglaga, tamlaga, ishina yanglaga, ai, a hi chāra, mipā hi chāra da, thāda akhali shinakahai chang, kala ithumna katongali khayākashi chithāda, khayāshipailākkahai, thāda tamkhuipailākkahai, shikhuipailākkahai akhara da, thāda scholars bingnala kahāng lei. Kala ithumna Act, Otsak thāda 18 wui 17 li khayang atamlila, a hi khipākhala chi chilila zangmi papamda lei. Khiwuivang eina athum hi rot maratkhala, kala kathāda khiwuivang eina kaida leikhala jiakha, matailāk eina athumna kaida khalei, rot maratda khalei hiva, na khipā, i khipā da malaikahai vang kakaina da, thāda Paul hina chi mention sā, chieina, na khipākhala kajipa hi rimeithuida na theihaifalu da, thāda awui tui haohaokaphok hili, awui salam tui hili, ana chi kapiphok jino. Kajipava awui Paul wui ningrinpānava kaida khalei, rot maratda khalei semkakhavai, ava awuiva chi prepare kasā kasāna jina. Chithāhaokida ana chi kakapina. Kala na khipākhala kaji malaihaiakhava ithum hi morei sāhaowa kajina. Morei sāhaiakhava society alung hi chingrikahai malei jino. Chingrikahai maleiakhava ithum hi rot maratpai jino. Kala pung apā jino. Kachichāwui opinion hi ngatei ngateida vākahaina. Kha Paul wui ningrinpānava, na hiva Jishu Khristana huimikahai, kala Jishu Khristawui thikashurana, chithākha khiwuivang ithum kairakhala, khiwuivang ithum rot maratrakhala kaji kasāna, Paul na kakapi hiva. 3 li ithumna, 1 wui 3 li kakapā atam chitharanliva, chilila lukhamashan kala chingrikahai miranu da kapihaida leida chili. Paul na lukhamashan hiva, grace hiva, Varena ithumli free eina mikahaina jina. Free eina mida khaleina. Kala Varewui lukhamashan leikashi free eina khami eina ithum huikhami kaji samphangda khalei kasāna. Na ina aja huikhami samphang, i khalattawui kathem, i khalattawui thangkhamei, i khalattawui pāna, kha Varewui lukhamashan leikashi chieina khamina. Nali huikhuikahai lukhamashan leikashi china, nawui born again nali sāngasakkahai Jishu a chiva chingrikahaiya Varena, makakaiya, thāda marot marat khangasaka, moreili ning khangachaiya Varena, chithākha khiwuivang eina nathum kairakhala, kala khiwuivang eina nathum ningrin ngatei ngateirakhala kaji kasāna. Ina achonthang chi video kathā chi hi khayang jino, laga ina Osama bin Laden wui hi khayang jino. Thāda video clip hi yang, kala awui naomayarawui chi video clip chila yang chi kasāna. Ina chili kahak katamkakhui akha lei jino. Anaomayara Umar hi avāva thāda masāmana. Ngatei hāngkahaina. Kha awui khararchan chi kateokha khayang atam chitharanli, a nganuida leilaga, alila Al Qaeda li train sāi jida. Nali chili sāngasakra, awui next pamkhong hi kashinkhavai vang avāvana ali khikhala mahāng, awui khamayāla mazangla direct thāda camp li khuivālaga ali train sāi da hāngda. Train sālaga awui phunaona leishimeithui kajila biochemical thāda chikathā china test sālaga thingasakkahaina. A maringphālākmana jida awui phunao chi sāthatmikahai atam chitharanli. Kha ina point hāngkhangai pānava, aja awui ringda khalei mirin hili ava chili maring jino. Ithumli Varena mida khalei lukhamashan leikashi grace hi huikhami hi ithumwui choice la zang jino. Huikhami hi khuikei makhuikei jilala nawui tungli khaleina. Rot marat ngasakkei marot marat ngasakkei jilala nawui tungli khaleina. Kai ngasakkei makai ngasakkei jilala nawui tungli lei jina. Chingri hai ngasakkei ithumwui church hi. Khokkha zāda akhali, kharin akhali ringsa jilala nawui tungli khaleina. Mipā china, naomayarapā china khi sākhala jilaga ava chingri kahaipā chi kapangkhui jina. Iva ishāvāwui thi mashurmara kaji chi. Kala avā ashāvā chili otsak sāda khalei chi ningkachai jina. Khikha thāda khayon khamāng maleilaga kakai katek masāla, innocent sālāk eina mibing sāthatda khalei chi ava maningchāngsā jina, awui mirin hili. Aja ithumwui mirin hilila thāda rot marāda khalei, kaida khaleili ningkachailaga chingri kahai, khuirāngai wuklung hi kayākha leida leikhala kajina ithumwui Tangkhul hili. Thāda ayar kateili example masāsāsa, kathāda ithum khalatta Tangkhul example sāsa, thāda ramli leida khalei mang hila ithum example sālala ithum hi machuklala makhuila leida khaleina ithum hi. Varivarāwui ming hiva singhaira, Varivarāwui tui hiva hāshokhaira, chingri khavai hotnada lei, kha kharin hi mamashungthuhaida kajina va. Kharin hi mashungakha Jishu Khrista rākhamang, Jishu Khristana ithum vang thikhamin, kala awui azingli ithum ot sāda khaleina, ngarumda zatda khaleina jiakhava, ithum hi kakai katekli maningchāngki kajina, kakai katek hi ningkachaiki kajina, Paulwui thāda mashungkhamiya mi afafa chili ithum hila ngasāki kajina. Verse 1, 4 to 9 hili matailāk eina ithumli khi chitheimikhala jiakhava, Varivarāwui khangarān chi ithumli chitheimi jina. Varivarāna ithumli kathāda ngarānmida leikhala, kala ithumli khi sāngasakngaida leikhala kajila hili chitheimi jina. Kala ana sāmikahai, cross tungli thimikahai kaji, thimikahai chi, hithāda thimihaira kaji eina tangdala ithumli chitheimi jina. Kala Paulwui ningrinpana kapida khalei hili hāngda khaleipā hinava, awuiva kaitekda khaleibing hi solve sākhavaiwui vang, matekkhavai, makaikhavai vangda, chi solve sākhavai vang kapida khalei sāna. Paulna Ephesusli khalei atamli athum scholars kaikhabingna kahāngnava, mashoilākla Corinthianwui kathānabing akha khanina ali apam chili rāsamphanga da hāng. Kala rāsamkaphangwui ningrinpanava advice khuikhavai vang chang, ithumwui hithāda kaihai, ithumwui hithāda rot marātda lei, ithumwui pung apāda lei, ithumwui khokkha masāpaila leida lei. Chieina advice khamilu da yang, suggestion khamilu, ithumwui kathāda sākha phāmeirakhala, kathāda ringakha phāmeirakhala kaji chi. Chi chi sākhuikhavai kaikhana rāngahāna da hānga. Aja ithumwui leida khalei church lila, leida khalei ithumwui society alung hilila, ithumwui pung apākhava ithumwui concern maleida leikhala, kala ithumwui mangathingkhuida leikhala, or maningakha thāda nakhalattawui ningrin eina iwui sākhangai sā, thāda iwui vākhangai vālaga leida leikha kathākhala. Akhavak eina Paulli chithāda, nali aja thāda Paulna da na khuihaolu, nali advice mi akhana rānsa, na khi advice mira? Nawui kaphaning, nawui theikhavāpa chieina share sārakha, Varivarāwui will pa chi share sārakhala kajina ma. Paul hi Varivarāwui will pa chi share kasāna. Aja ithumwui thot hiliva, ramwui matailāk eina ithumna machukakhava, i hi kathāna sākhava, iwui view pa hi share sā jina. Ithum hithāda sāda leiko, hithāda vāda leiko, hithāda sāngaida leiko, hithāda zāngaida leiko, ithum hi kajinava. Varivarāna ithumli hithāda sāngasakngaida lei da kahāngpa maningla, ithumwui society pa hi, ithumwui hithāda zatda lei jikahaina, hili khayon akha lei jina, ithumwui ringda khalei Vareshi rin hi. Varivarāpana hithāda sāngasakngaida lei, hipa hi ithum hithāda sāsei da hāngkhamipa maningla, ajawui kathāna sāda khaleibingpa hina, ithum ali kakhet maningla, kha ithumla zangpapamda lei, kha kashura ithum sāda khalei hila. Kashura ithum sāda khalei eina, Varivarāna ithumli hi sāngasakngaida khalei, hipa hi sāsāna da ithumwui decision pa hi makhuihaiala. Kha mina hāngda khaleipa, mi chiwui tuipa chi shurthuikahaina ithumwui decision hi kakhui chili kachungkha nguida khaleina. Verse 4 to 9 la arui ithumna ina kahāng thāla, Varivarāna thāda ithumli chitheida lei. Arui chiwui azing chili thāda ina point kathum eina thāda machukngarumngai. 4 to 7 hili Varivarāwui lukhamashan ithumli chitheimilui jina. 4 to 7 hi chang, chili Varivarāwui lukhamashan ithumli hāngchitheimi. Ithumna chapter 12, 14 hili pākhava mathāmeida, munmeida phap tāra Paulna kapihaida khalei aruiwui thāda 4 to 7 kathā or 1 to 9 wui alung hi ithum kapihaida khalei nana chapter 12 thāda 14 hi pākhava phap tāmeira. Khiwuivang khala jilaga, Varewui lukhamashan lung hili ringhaokida Corinthian mibing hili Varena somihaokida mi kachungkhali spiritual gift hi mihaisā chino. Chieina chi 12:14 chili kapā atam chitharanliva athum hi thāda, manglā akha hina nali, manglā akha hina tamkachitheiya chila mi, manglā akha china chingri kahai khuirākhami chila, manglā akha hina ojā chila mi da thāda chili mathālāk eina kapihaida khalei kasāno. Chithāhaida ara athumwui pung ngapāda khalei pa hina, kachipāna hakmei, kachipāna teomei, thāda iwui talent hina hakmei kahai, iwui pa hina phāmei jiakha da, thāda akhava eina athumwui leadership quality hila issue la leihai kasāno athum hi ringda khalei kharing kharak hi. Aja ithumwui leida khalei society hila ithum hila chikathāli mazangni khala kajina va. Thāda ila ara tamkhui kahai akhana, ila theikahai mi akhana. Ina ara ithum hi, ithumwui mi ringda khalei hi kachungava ichi Tangkhulnao hi thāda kateokha langkaso ningla zangda, hiva ina sāmi kahaina da, athumna mashichinthei chieina ara shoikahai dala hi. Paulnala hāngkapai chila lei chino, chithili Paulli advice rānise, ithum hi aruihon hi theithangmeilāk kahai khalei advice vānise kajiya. Ai, lumashanda sāmida, leishida sāmiakha, hila chila chila sāmi, chieina nala masingkhuida lei, nathum hi ngachānnaida kharar de. Ithumwui tamkhami mong hi aja thot hiliva. Kha Paul machithā chino. Thangmeilāk, shinglāk eina kaida khalei, tekda khaleili. Ithum hi kali yonkhala, kathāda mashungkhuipaida leikhala, kathāda ngatarkhuirakhala kaji hi ana mathālāk eina maisā eina tammi chino, hāngchitheimi chino, kakharar maningla leikashi eina yang. Varena lukhamashan mikahai chieina, ana chieina mibing chili tammi chino. Paulli rākhangahān atam chili ngalangzarlāk haokida, ithum achili example South Indian kathāwui, leishiya chungnang church khavai samphangra jiakha mi akhali samphanglaga, ara kachuili vālaga thāda ithum hi ngarai nganao de. Thāda Paul longla chi atamli yangnise kajiva, ana church lingkahai, ala akhava khalang sālagala, langkasolagala, themreklagala, thāda pamkapaila lei chino. Kha awui character sāng ithum kachungla tamkhuipaiva, a hila machithā chino. Thāda rāsamphangpai, khararchan sākhuipaila, mibing chiwui vangla concern leilaga ana chithi hi kapi chi kasāna wo. Kala athangwui mi aming kasingna so chieina, athum kaikhana kahāngnava, Paulwui secretary da leira dala hānga hi. Paulwui secretary da leira. Kapikahai chithi hi Paulna dictate sālaga, ana kapilaga, kachihora da hānga kaikhanava. Kachipava, ani khani thāda zatlaga, ana aming chi singhaokida, chithāda leira da hānga, chipa chiva, ila kashenga matheithura, kha thāda scholars kaikhana kahāng chithādala leipapama. Ara, Varena, athang kahāng thāla, nali somihaira, nali awor mihaira, nali thangmet mihaira, kala nala theithangmeihaira, chithākhava, nali theithangmei ngasakda khalei mipa chi khipākhala jiakha, Vare Jishu china kajina Paulnava. Thākhava, Vare Jishu china jiakhava, na khiwui vang ngamasi, kala na khiwui vang ngaphatsi, kala na khiwui vang kaikhavai sāsikhala, Varena ithumli tamkhami chiva, na kaikhavai, i kaikhavai, kala ini ngapākhavai kaji matammimana kajina Paulna awui hāngda khalei khararchanpa hina. Ara ithumna 1 wui 8 hi, chichi machukngarumsa. 1 wui 8 hi khayang atam chitharanli, kachihān kaji chili chitheimi. Thāda hope chang, hope hi akshida leingasaka, Vare Jishu leida lei kaji, hope hi ithumli wuklungli akshida shapmiluishi chino. 8 china akshida thāda pāshoka Tangkhul Bible li. Proho Jishu Khristawui tekhamatei zimiksho marāranglakha nathumli khayon akhala maleikhavai ana nathumli akatang eina tangda nganingtit khavai mayonmira. Kakhaniya Vare Jishu Khrista, Jishuva thihaola, chi atamlila Jishu Khrista thihaisāhaola. Paulwui atamlila. Chithāhaida Jishu, Paulna kahāngpanava, kakhaniya chi Vare Jishu Khrista marāranglakha eina tangda, nawui vang, iwui vang hi Jishu Khristana nganingmi kida, a nganinghaira kho kajina. Ithumli kachihān akshida leingasakluishi chino, tuipa china. Hāngda khalei tuipa china, Paulna kapida khalei chithipa hina. Arui ithum leida khalei hila hi papamana. Tui hina hāngda khalei, Vare Jishu Khristana ithumwui vang nganingmi shonda lei kho. Na morei sāhaowa da. O, nana maningkachāng, Varena maningkachāng sāhaowa da. Nana ithumwui society ringda khalei wen zathihaowa jilala, Jishu hiva, Vare chiva, nawui vang nganingmi chingda lei kho. Ana kakhane rāda khalei, kazing wungram chili zangkhavai vang rāda khalei hiwui vangva, ana nganingmi chingda lei kho. Chithāhaokida nawui shitkasang chi mateohaialu, masuithahaialu, kala Jishumang chili yanglu, mibing chili mayanghaialu, mibing chili yanghaiakha na kongluipai ko, na yonpai ko, kha Jishu chili yanghaiakha, ana nganingmida khalei, iwui vang ana nganingmida lei da, nana theihaiakha va, na hi makongluimara kajina, na hi phakhangpa chili mazangmara kajina. Aja ithum hila ringda khalei hila hi papamana. Varivara Jishumang chili ithum focus sānisi kaji, mibingli focus masānisi kajiva, ithum hi makaiki kajina, matekki kajina. Ara ithum hi, iwui ngasotnao akha Guwahatili kapam hi, ini hi ngazin kachida debate sāchina marak marakli. A hi, ana theinguikahai akha leisāchina. Theinguikahai pana va kathākhala jilaga, awui avā kato hi pastor sāsāna. Pastor sālaga, pastor sālaga ara, ana shitsangna chihānna sāchina pastor sālaga, ara, church kālu kāvā ung seihā sāmishon kajina, kha thangkha mathangkha hi pastor pa hina, avā kato pa hina, kasuirak kahaina ngalā akha va chenkhui kahaina, laga chenlaga zatthui kahaina, kala ram chili pastor masāla, ram chinala kashamla zat kahaina. Hi shokkahai kachangkhat khararchanna, kha ina ming khi, khabing chang mase, kha iwui ngasotnao pa china chi kahāngna. Chithāhaokida a hi mashitsanglu, Varivara leida va mashitsang thāthā china. Chithāhaokida ini ngayā kachida debate sāna ruru. Marak marakli jikho, ngayā kachida jikho marak marak palina iwui kahāng chi sentence yonda lei kho. Ruru debate sā, debate kasā hi khi atamli sākhala jiakha va, a kateokha manghaiakha, mamangakha debate masārar china. Chithākha ina ai chithā china, hithā china da hānghaiakha, mayuithuda tanghai, tanghai. Ai, thālala, maleimana. Thāda ruru va china. Laga ina ruru, ai, Varivara hi lei. Hiwui vang eina ne, chiwui vang eina, ngairon eina maisā chi pheimiakha va. Thālala, mamayāngai awui wuklung chi lei. Khiwui vang khala da ina ali, alina last li hāngpam. Nana mamayāngai hi, nana nashāvā katoli yanghaidana. Nana Varivara pali yangsānisi kaja, na Varivara leida na shitsangsāra kaja. Nashāvā kato hi va mikumona, a yonpaishonna, a nguipaishonna. Awui tui pa chiva nganālu, khuisangpai chi khuisang, kha awui otsak chili mayanghailu, nana chili yanghai na kongluira kaja. Aja ithum ringda khalei Vareshi rinili hina. Nana mikumo chili yanghaiakha, nana matuida khalei mipā chili yanghaiakha, kathānna pa chili yangthuihaiakha, ithum hi kongluipai, ithum hi church hi kongluipai. Kha Varivara chili yanghaiakha va, ithum hi makongluimara. Kala nawui kachihān chila masuitāmara. Aja ithum hi kachihān suitāda khalei, mikumola yangkahai vang kachihān suitāna. Kha Varivarali yanghaiakha, ithum hi kachihān hi masuitāmara kajina. Khanaowali 1 wui 9 chi, 1 wui 9 hili na va, khi hāngkhala chi, ina chila pāshoka, 9 hili. Aja, awui naomayara ithumwui Proho Jishu Khristali ngarumsak leikhavai hokhuikhami Vare, Vare hiya shitsang kapaiyana. Anaomayarali ngarumsak leikhavai chi, Varivara anaomayara chili fellowship ngarumda ringkhavai kajina. Na i hi ara na ringda khalei na maningluimana, Varivara zanglaga ringda khalei. Thākha na hiva mi tharā khangasāhaira kajina. Chithāhaokida nawui mirin hi Varivara na mirin katharli ringda khaleina wo, okathuili ngarumda ringda khalei pa maningla. Okathui lungli ringda khalei pa maningla. Na mirin kathar akhali ringhaira, anaomayarali fellowship ngarumlaga ringda khaleina. Varivarawui naomayarali ngarumda fellowship ringakha va, na khiwui vang eina ithum hi chikathā ning phaning chi zangpaira khala. Chikathāwui otsak chi ithum sāra khala kajina. Ithum khiwui vang eina thāda ngamasi khala kajina, khiwui vang eina ngaphatsi khala kajina. Mirin kathar mihaokida ara na hiva mi tharā khangasāhaokida chingri kahai chi nawuili leingayi kajina. Iwuili leingayi kajina. Chingri kahai chi khipāna khuirāra khala, nawuili iwuili kaji khuirā. Ana athumna a hibing hibing hina da kajipa maningla. Arui hili church li kha, thāda, ishiwui Pastor Victor na kajipa maningla, ishiwui home evangelist Ojā Ningringam na kajipa, ina kajipa maningla, ai awui china, ai pastor pa china, iwui pa hina kajipa hina maningla. Kha, Varivara Jishu Khrista chili ithum zanghaokida, akha ngasāhaokida, ithum hiva chi maleingayi mana kajina, ithumwui ringda khalei, kharing kharak hili. Kala ithum hiva, ara family akha ngasāhaokida, ashangva akha ngasāhaokida, ringda khalei kharing kharak hi. Ithum kateowa, okathui hili kahakda khaleili, kateowa, apam akhali ringlala, Varivara vang ithum kahaka wungram semkā khavai, ithumva kasema mi akhana da, ana hāngkachitheina. Chieina aja, thāda ithum machuksa, leida khalei Tangkhulnaobing, ithum Bangalore li leida khalei kateonao mangmana. Kha, iwui hāngkhangai pana, ithum kateonao mangila, Varewui wungram hi hakmeida, da mashāmeida leikhavai vang, Varena ithumli leishihaokida khorumshimmi, Chennai Church hi shomilaga leidalei. Ithum shichin theimeida, ithum ot mangavāmeida, thukmeida seihā sāda Vareli ngasoda zatsa kaji chi hāngngaina, ningshilāk haira. Amen.